вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Туслӑ ҫемье пурнӑҫри чи хаклӑ пуянлӑх. Ӑна упраса пурӑнасси кашнийӗн тивӗҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Чӑваш Енре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫемье ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Кунтах унпа ҫыхӑннӑ пӗрремӗш пысӑк ӗҫ-пуҫ «Ҫемье вӑл телей» ятлӑ форум иртрӗ. Ҫемьере лайӑх пӑхса усрӑр. Ҫемье вӑл халӑх чаракӗ, патшалӑх чаракӗ. Ҫемьенӗн лӑпкӑ пурнӑҫӗ пире пурнӑҫ хыттинчен хӳтӗлесе тӑрать тесе Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхне халалласа ҫырса хӑварнӑ. Ҫак никӗсе тӗпе хурса пурӑнать те кунта килнӗ мӗнпур ҫемье. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ кӗрлесе тӑрать. Кунта республикӑри тӗрлӗ пӗрлешӳ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем курав йӗркеленӗ. Ӗлӗкхи чӑваш тумтирӗ, Чӑваш Енре туса кӑларнӑ пӳскесем, пӗчӗк ачасем валли сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫ. Ҫак курава Чӑваш кӗнеке издательстви хатӗрленӗ. Кунта шкулта вӗренмелли кӗнекесем пулсассӑн, кунта вара пӗчӗк ачасем валли. Манӑн алӑмра «Йӑпатмӑшсем» ятлӑ кӗнеке. Ҫак пускӑчсем ҫине пуссассӑн пирӗн кӗнеке чӑвашла калаҫать. Вӑрмар тӑрӑхӗнчен килнӗ Егоровсен ҫемйинче пилӗк ача ҫитӗнет. Анатолийпа Екатерина тӗпренчӗкӗсене несӗлсен йӑлисемпе паллаштарса ӳстереҫҫӗ. Уява та вӗсем хӑйсен пуянлӑхне илсе килнӗ: хушпу, пыл чӗресӗ, тӗртнӗ кӗпе. Эпир паянхи курава «Асанне арчинчен» тесе ят патӑмӑр ӗнтӗ. Ҫак япаласене эпир асанне арчинчен чӑнах та тупрӑмӑр. Вӗсем мӗне тупрӑмӑр ӗнтӗ, усраса пурӑнатпӑр тетпӗр, тӗрӗсрех каласан ӗнтӗ. Ку пирӗн аслӑ асанне пулать ӗнтӗ, прабабушка тетпӗр ахай. Вера Михайловна килте тӗртнӗ пиртен ҫӗленӗ кӗпе. Ку кӗпене веҫех алӑпа ҫӗленӗ. Ачасем телейлӗ ӳсесси ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Ҫавӑнпа та кашни мӑшӑр шӑпӑрланӗсене юрату, ӑшӑлӑх парса ҫитӗнтерет. Уявсене пӗрле ирттеретпӗр ӗнтӗ. Пысӑк ҫемье ӗнтӗ вӑл, нумай уяв. Ҫавӑн пекех кулленех кашни ҫулах эпир юрататпӑр похода кайма. Палаткӑсемпе ҫӗр выртмалла, ҫав ачасене питӗ килӗшрӗ. Халь те ӗнтӗ ҫавна тытса тӑма тӑрӑшатпӑр. Халь ӗнтӗ ку похода каяссине хамӑр ҫӗнӗ йӑла тетпӗр, халь ӗнтӗ хамӑр шутласа тупрӑмӑр ҫемьене интереслӗ пултӑр, ҫемье аталантӑр, ӳстӗр, пӗр-пӗрне шаннине ачасем туйччӑр. Малалла уяв сцена ҫине куҫрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене тав турӗ. Ача амӑшӗ героиня ордена тата Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫнисене саламларӗ. Тӑван ҫӗре, чӗлхене юратни, аслисене хисеплени йӑлтах ҫемьерен пуҫланать тесе палӑртрӗ Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий. Ку чӑнласах та ҫапла. Ҫак сӑваплӑ япаласене ҫемье парнелемесен ача ӑна ытти тӗлте тупаймӗ. Анастасия Сидорова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх тӗрлӗ пулӑшу кӳрет. Раҫҫей Президенчӗ кӑрлач уйӑхӗнче кун пирки ятарлӑ хушу та йышӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн халӗ регионти саккунсене ҫӗнетмелле. Шӑпах кун пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Анна Кузнецова. Чӑваш Енре 18 000 ытла ҫемье нумай ачаллисен йышне кӗрет. 2012-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ку хисеп икӗ хут ӳснӗ. Республикӑри кашни тӑваттӑмӗш ача нумай ачаллӑ ҫемьерен пулнине палӑртмалла. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ хушӑвӑн проектне хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ тӗревпе усӑ курма пулать. Сӑмахран, шкулсенче вӗри апат ҫитересси, республикӑри амӑш капиталне парасси, пиллӗк ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтересси. Ултӑ, ҫичӗ, сакӑр ытларах ачаллӑ ҫемьесене иртнӗ виҫӗ ҫулта пурӑнмалли вырӑн панӑ. Тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкне илесси те тӗревсен йышӗнче. 2023-мӗш ҫултан ун вырӑнне пӗр хут 250 000 тенкӗлӗх сертификат параҫҫӗ. Транспорт налукӗнчен те хӑтараҫҫӗ. Регионти амӑш капиталӗпе халӗ ҫӑмӑл машин та туянма пулать. Тӗревсен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре ҫемье навигаторӗ цифра хатӗрӗ хута ярасшӑн. Вӑл кирлӗ пулӑшупа усӑ курассине ҫӑмӑллатмалла. Ҫемье ҫулталӑкӗнче республикӑра 90 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисем те тимлӗхре. Вӗсем 17 тӗревпе усӑ кураяҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр пулӑшу пулӗ. Пуҫне хунӑ салтаксен ҫемйисем нумай ачаллисен йышӗнчех пулӗҫ. Вӗсене малашне те тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Канашри вокзалсем патӗнчи вырӑна тата Сӗнтӗрвӑрринчи патшалӑх тӗвне кӑҫал хӑтлӑлатаҫҫӗ. Кун пирки хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси федераци проекчӗ Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланнине тишкерекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси конкурса Чӑваш Ен 2018-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Пӗлтӗр ку тупӑшӑва Канашпа Сӗнтӗрвӑрри хулисем ӗҫсем тӑратрӗҫ. Палӑртма кӑмӑллӑ – ҫӗнтерчӗҫ те. Ҫак проектсене пурнӑҫлама кӑҫал федераци хыснинчен 164 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ӗҫсем туризмпа ҫыхӑннӑ. Вӗсем Аслӑ Атӑл ҫулӗ туристсен маршрутне аталантарма май памалла. Канашра чукун ҫул вокзалӗ патӗнчен пуҫласа автовокзал таран хӑтлӑлатасшӑн. Ҫакна пурнӑҫлама 135 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Унран 92 миллион тенки федераци хыснинчен килет. Ӗҫе вӗҫлесен ку лапам республика хӑнисене ҫеҫ мар, транзитлӑ пассажирсене те Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсемпе паллаштарма май паракан вырӑн пулмалла. Сӗнтӗрвӑрринчи проект вара 94 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫан пысӑк пайӗ федераци хыснинчен килет. Канмалли вырӑн, уҫӑлса ҫӳремелли, ҫемье ҫавӑракансем валли лабиринт тата ытти те. Проектра нумай япалана шута илнӗ. Вӑл пурнӑҫласан туристсен йышӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Икӗ тӑрӑхра та ӗҫсене ҫуркунне пуҫласшӑн. Пӗр ҫул маларах. Пӗлтӗр регионта 19 фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн вӗсене 2024 ҫулта ҫеҫ уҫмалла пулнӑ. Кун ҫинчен Чӑваш Енри строительство министрӗ Михаил Коледа правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура республикӑри адреслӑ инвестици программин 2023 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене тата малашнехи тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр тӗплӗ юсав хыҫҫӑн 108 объект хута янӑ. 53 объект тӗлӗшӗпе экспертиза пӗтӗмлетӗвне хатӗрлесе тивӗҫнӗ. Пӗтӗмӗшле 41 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗкленӗ. Ҫӗрпӳри Хмелеводческое микрорайонта шывпа тивӗҫтермелли тата шыва юхтармалли тетелсем йӗркеленӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тата Ҫӗнӗ Шупашкарти индустриаллӑ парксен ӗҫӗсен пӗрремӗш тапхӑрне пуҫланӑ. Кӑҫал пӗлтерӗшлӗ 54 объект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче сывлӑх сыхлавӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, культура, спорт тытӑмӗн ҫурчӗ самай. Чӑваш Енри строительство министрӗ Михаил Коледа 2024 ҫулта хута яма палӑртакан ҫивӗч ыйтуллӑ объектсене те тимлӗх уйӑрчӗ. Ҫак шутра Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонти инженери тетелӗсемпе сооруженийӗсене тӑвасси, концесси килӗшӗвӗпе Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта, Кӳкеҫре тата Ҫӗнӗ Шупашкарта шкулсем ҫӗклесси. Канашлура регионӑн анлӑш кӑтартӑвӗсен фончӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Екатерина Грабко палӑртнӑ тӑрӑх, фонд регион территорийӗн 14 процентне геокарттӑна кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин тавралӑхӗн пӗрлӗхлӗ информаци модельне цифрӑлла мелпе йӗркелес енӗпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Сервис анлӑ майсем уҫать. Ҫапах вӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫлемелле. Докладсенче ҫеҫ аса илсен нимӗн те лайӑххи пулмасть, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Промышленность тата хими кластерӗсене кӑҫал Раҫҫейри суту-илӳпе промышленность министерствин реестрне кӗртмелле. Ку йыша лекни пӗрлешӗве кӗрекенсене федераци хыснинчен хушма тӗрев илме, республикӑн экономикине аталантарма май памалла. Кун пирки Чӑваш Енри экономикӑн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Промышленноҫ ипотеки. Ҫӗнӗ тӗрев пӗлтӗр кӑна ӗҫлесе кайнӑ. Унпа республикӑри 19 пӗрлешӳ 1 миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх усӑ курнӑ. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре икӗ ятарлӑ инвестици килӗшӗвне ҫирӗплетнӗ. Ун шайӗнче пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑлараҫҫӗ, водород перекиҫне хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи куна 195 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. 2030-мӗш ҫул тӗлне вӗсен шучӗ 700-е ҫитмелле. Чӑваш Республикин социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн ятарлӑ программипе Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Патӑрьел тӑрӑхӗнче индустри паркӗсен строительствин пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫленӗ. Кӑҫал ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Туризм та тимлӗхре. Ку тытӑмра 4000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Туризм тата индустри тараватлӑхӗн наци проекчӗпе Чӑваш Республикине 308 миллион тенкӗ ытла килнӗ. Унпа хӑнасене вырнаҫтармалли модульлӗ ҫуртсем ҫӗклӗҫ. Кӑҫал палӑртнӑ наци проекчӗпе республикӑна тата 52 миллион тенкӗ ҫитмелле. Ӑна туризм инфратытӑмне аталанма, шыва кӗмелли вырӑнсене хӑтлӑлатма тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме ярӗҫ. Ку йышра вӗри мунча, ӗлӗкхи техника тата ҫӗршыври халӑхсен юрӑ-кӗвӗ фестивалӗсем. Цифра хатӗрӗсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫынсем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусен 80 процентне электронлӑ мелпе илеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн хӗлле те канма вӑхӑт ҫук. Унӑн хӗрӳ тапхӑра хатӗрленмелле. Ҫу акине тухиччен республикӑри хуҫалӑхсенче вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленсе пынине тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн агрономӗсемпе ҫула тухрӗ. Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсем ҫурхи ака умӗн кашни хуҫалӑхах ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Красноармейски тӑрӑхӗнчи «Красное Сормово» предприятие ҫул тытрӗҫ. Кунта 1200 центнер урпана алласа ҫуркунне акма хатӗрленӗ. «Кальккюль» сорт пӗрремӗш репродукциллӗ вӑрлӑх шутланать. Ҫак пробӑна тӳрӗ вырӑн ҫине хурса квадрат туса по диагональпеле тӑватӑ пая пайлатпӑр. Тӑватӑ пая пайланӑ хыҫҫӑн пирӗн тӑватӑ треугольник пулать. Хире-хирӗҫ треугольниксене эпир пӗр проба тӑватпӑр. Вӑрлӑх хатӗрлессине тата ӑна упрассине хуҫалӑхра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫанталӑк культурӑсене шар кӑтартман. Ҫавӑнпа та пур ӗҫе те хӑнӑхнӑ пек пурнӑҫлама май пур. Протравливать туса ӗнтӗ хатӗрлетпӗр кайран. Пысӑк михӗсем ҫине тултарса лартатпӑр. Вот унта пирӗн аякра пур, вот пысӑк михсене. Унта эпир уже пӑрҫасем тултарса лартнӑ аласа. Халӗ урпа ҫине куҫатпӑр. Хуҫалӑхра пирӗн полеводческий бригада тетпӗр ӗнтӗ, вӗсем унта пирӗн виҫӗ ҫын, вӗсем кашни кунах ӗҫлеҫҫӗ. Суббота, воскресенье вӗсен канмалли кун. Вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслесси пӗлтерӗшлӗ тапхӑрсенчен пӗри. Ҫак ӗҫе ирттерме Марина Степанова агроном икӗ тӗрӗслев единиципе 4 проба илчӗ. Паянхи куна Красноармейски муниципаллӑ округӗпеле пирӗн тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 2700 тоннӑна яхӑн тӗрӗслесе хатӗрленӗ. Вӗсенчен ӗнтӗ 85 проценчӗ пирӗн кондицине ҫитнӗ. Ыттисем ҫум курӑкӗ кӑшт нормӑран кӑшт нумайрах пулнӑ пирки кондицине ларайман. Ятарлӑ хутаҫсене тултарнӑ вӑрлӑхсене Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче 5 енпе тӗрӗслӗҫ. Вӗсен тасалӑхне, нӳрлӗхне, пӗрпеклӗхне палӑртӗҫ тата ытти кӑтартупа тишкерӗҫ. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать тесе ахальтен каламан. Ҫураки валли паха вӑрлӑх хатӗрлемелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем мӗнле инфекци ҫаклатма пултараҫҫӗ? Ытларах хӑш чирсем тӗш тырра сиенлетеҫҫӗ? Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫин ҫумне Олег Исаева нумай ыйтӑва уҫӑмлатма студие чӗнтӗмӗр. Ҫуркунне те пирӗн алӑкран шаккать ӗнтӗ, Олег Николаевич, калӑр-ха, пирӗн республикӑра ҫуракие йӗркеллӗ ирттермешкӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫителӗклӗ хатӗрлесе хӑварнӑ-и? Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пирӗн ҫуркунне акса хӑварма 48 111 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура вӑрлӑхӗсем кирлӗ. Ҫавӑн пекех кӗрхине акса хӑварма тепӗр 25-26 пин кирлӗ тата ҫӗрулми 15 000 тонна тесе калатпӑр ӗнтӗ, 5 000 гектар лартас пулсассӑн 15 000 тонна кирлӗ. Ҫак вӑрлӑхсем пирӗн республикӑра пурте, пур тесен те юрать ӗнтӗ. Уйрӑмах палӑртса хӑварас килет ҫак ҫуркунне акмалли культурӑсем, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем хатӗрленӗ ҫителӗклех. Ҫителӗклӗ кӑна мар ӗнтӗ, ытлашшипех хатӗрленӗ пӗр 10% ытларах. Ку ӗнтӗ мӗншӗн кирлӗ-ха пирӗн 10%? Кӑҫал хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, эпир ун ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр. Кӗркунне пирӗн кӗрхи культурӑсем питех япӑхах шӑтса юлмарӗҫ. Типпе юлчӗҫ. Типпе юлчӗҫ те ҫавӑнпа шӑтманнипе ҫак паянхи куна та ӗнтӗ вӗсен 25% япӑх тесен те юрать. Ҫавӑнпа та ҫаксене енчен те ҫӗнӗрен акмалла пулсан ҫак вӑрлӑх пирӗн ҫавӑнпа те кирлӗ вӑл. Ҫӗрулми вӑрлӑхӗ республикӑра паян 13-14 пин тонна ытла пур. Ыттине ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем илеҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫителӗклӗ тесен те юрать. Ҫавӑн пекех кӗрхи культурӑсем не акма ӗнтӗ вӗсене пирӗн юлашки ҫулсенче нумай пайне ҫӗнӗ вырса туса илнинчен акаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку пире хӑратмасть. Пӗтӗмлетсе каласан ӗнтӗ пирӗн ҫуркунне ака туса хӑварма вӑрлӑх ҫителӗклӗ тесен те юрать. Хӑш тӑрӑхсене лайӑх ӗҫлекенсене палӑртса хӑварма пулать? Кунта ӗнтӗ шӑп уйрӑмах уйӑрса хӑвармасан та юрать. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫул пӗтӗм районта тесессӗн те вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Чуть сахалтарах тесен юрать Ҫӗмӗрле тата Куславкка районӗсенче. Ытти районсенче пуринче те вӑрлӑх ҫителӗклӗ. 100% тепӗр ӗнтӗ. Хӑш-пӗр районсенче, сӑмахран, Элӗк районӗнче 123%, Йӗпреҫ районӗнче 145% вӑрлӑх хатӗрленӗ. Каҫал тата Трак округӗсенче 118% тетпӗр. Ҫавӑн пек ытти округсенче те вӑрлӑх ҫителӗклӗ. ытларах та пур. Ҫак Ҫӗмӗрлепе Куславккасем пирӗн ҫителӗксӗртерех хатӗрленӗ тени вӑл акана ирттереймеҫҫӗ тенине пӗлтермест. Вӗсем туянма та пултараҫҫӗ. Туянма пултараҫҫӗ. Вӗсен ҫуркунне валли вӗсем хӑшӗ-пӗрисем уйрӑмах хӑвараҫҫӗ элита тата суперэлита вӑрлӑхӗсем илес тесе. Ҫавӑнпа та ҫак вӑрлӑхсене илсессӗн вӑл ҫителӗклӗ пулать пирӗн. Олег Николаевич, каласа пар-ха тата пирӗн вӑрлӑхсен пахалӑхӗ мӗнле шайра-ши? Кондициллӗ пулни мӗнрен килет вӑл? Чи малтанах кондициллӗ вӑрлӑхӗнне шӑтаслӑхне пӑхаҫҫӗ. Пирӗн специалистсем те вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кашни 4 уйӑхран шӑтаслӑх енне тӗрӗслесе тӑмалла. Уйрӑмах кӗркунне пӗрремӗш хут тӗрӗсленӗ чухне эпир ӗнтӗ полный анализ тетпӗр, пӗтӗмпех тӑватпӑр. Кунта ӗнтӗ шӑтаслӑхне тӗрӗслетпӗр, унтан энерги пӑрарастан тетпӗр, ӑна тӗрӗслетпӗр, ҫавӑн пекех тасалӑхӗсене тӗрӗслетпӗр. Вот ҫак енсем вӗсем чи кирлисем. Кайран ӗнтӗ ҫак 4 уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн шӑтаслӑхне тӗрӗслесе илетпӗр. Шӑтаслӑхӗ лайӑх пулсассӑн вара вӑрлӑх кондицине ларать тетпӗр. Ҫак хатӗрленӗ вӑрлӑха ӗнтӗ районти специалистсем, кунти Шупашкарта ӗҫлекен специалистсем вӑрлӑха пӗтӗмпех тӗрӗсленӗ тесен те юрать. Вӗсенчен 99%-не тӗрӗсленӗ. Ку вӑрлӑхран тӗрӗсленинчен 79% паянхи куна кондицине ларать. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсассӑн самаях аван. Иртнӗ ҫулсенче пирӗн япӑхрахчӗ ҫак ӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑҫан чӑн пурнӑҫлатӑр эсир? Ҫак ӗҫе эпир мӗн акма пуҫличченех тӑватпӑр, тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те вӑрлӑхне вӗсем тасатса, тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Калибровать тетпӗр ӗнтӗ. Унтан вара ҫак тасатнӑ хыҫҫӑн пирӗн пата илсе тӗрӗслеттереҫ те тӗрӗсленӗ вӑрлӑха акаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак вӑрлӑх ҫинчен калакан саккун пур. Ҫак саккун тӑрӑх тӗрӗслемен вӑрлӑха акма юрамасть. Ытти ҫулсенче, сӑмахран, пирӗн 40-50 звено яланах ӗҫленӗ. Паянхи куна та унтан сахал мар ӗҫлекеннисем. Паянхи кун тесессӗн темле, паянхи кун вӑрлӑх тасатма юрамасть. Ҫанталӑк мӗншӗн тесен урамра сивӗ. Ҫав вӑрлӑха тасатма юрать урамра 8 градус сивӗ пуличчен. Унтан сивӗрех пулсассӑн вӑрлӑх тасатма юрамасть. Вӑл аманать. Каласа хӑвар-ха тата, вӑрлӑх тасалӑхне, шутаслӑхне специалистсем пирӗн мӗнлерех тӗрӗслеҫҫӗ? Малтанах ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗнчисен хуҫисем, агрономӗсем пирӗн пата заявка параҫҫӗ. Заявкӑпа эпир кайса вӗсенчен унтан ҫак вӑрлӑх парти тетпӗр. Парти вӑл 60 тонна сӑмахран. Ҫавӑнтан ятарлӑ методика пур, ҫав методикӑпа пӑхӑнса ҫакӑнтан илетпӗр, образецеппӗр ӗнтӗ эпир. Вара ҫакна илсе килсессӗн, вара эпир ӑна тӗрӗслетпӗр. Малтанах ӗнтӗ ҫакна уйӑрса илнӗ хыҫҫӑн клетсенчех, складӗсенчех, ял хуҫалӑх складӗсенчех вӗсене пайлатпӑр. Вӗсене ӗнтӗ ҫавӑн пек тикӗс вырӑнна сарса хурса, ҫавӑн пек тӑваткал тӑваҫҫӗ, ҫавна 4 пая пайлаҫҫӗ. 4 пайӗнчен вара 2 пайне пӗр ҫӗре хураҫҫӗ, вӗсене вара ҫак шӑтаслӑхӗсене тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Тата 2 пайне, 2 хӗре хирӗҫҫине вӗсене пӗрне влажность тӗрӗслетпӗр, теприне сӑтӑрҫӑсене, чирсене, чирсенчен тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Ҫаксене, ҫак образецсене пирӗн пата илсе килнӗ хыҫҫӑн, пирӗн лабораторисем кашни районтах пур, хамӑр патра кунта та пур. Ҫак лабораторинче вӗсене специалистсем шӑтараҫҫӗ, уйрӑм акса вӗсене, ятарлӑ методика пур, ҫавӑн пекех ҫак методикӑпа шӑтарса пӑхса, шутласа пӑхса, кайран вара протокол ҫырса параҫҫӗ. Халь эсир ял хуҫалӑх предприятийӗсем пирки каласа патӑр. Фермерсем ку енпе мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ? Ҫак ӗнтӗ пирӗн ӗҫ условийӗсем пирӗн пурин те фермерсем валли, ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли те пӗр пекех. Эпир ял хуҫалӑх предприятийӗсене юридически лицо тетпӗр, вӗсене те ҫавӑн пекех тӗрӗслетпӗр. Фермер хуҫалӑхӗсене индивидуальный предприниматель вӗсене те ҫав методикӑпах тӗрӗслетпӗр, пурте пӗрех вӗсен. Эпир ӗнтӗ укҫалла тӗрӗслетпӗр, енчен те ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем не сортовой акаҫҫӗ. Ҫавсене анчах. Ытти вӑрлӑха эпир ҫак патшалӑх заказӗпе тӗрӗслетпӗр. Олег Николаевич каласа пар-ха, Атӑлҫипе танлаштарсассӑн пирӗн регионсем еплерех ӗҫлеҫҫӗ ҫак вӑрлӑха хатӗрлессипе? Паллах ӗнтӗ, пирӗн юлашки ҫулсенче 23, 22 тата маларах та эпир ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсассӑн эпир каярах пыраттӑмӑрччӗ. Кӑҫалхи ҫул эпир ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлашрӑмӑр, пӗр шайра пыратпӑр. Вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе тата ун пахалӑхӗпе юлса пымастпӑр. Малтанхи ҫулсенче пирӗн кӗркунне малтанах хатӗрлесе хурсассӑнах вӑрлӑхсем япӑхрахчӗ, кайран тепӗр акнӑ ҫӗре ҫитерсе пыраттӑмӑрччӗ пахалӑхне, кондицине. Кӑҫалхи ҫул паянхи куна пирӗн 80% япӑх мар, лайӑх. Пирӗн хуҫалӑхсем хатӗрленӗ вӑрлӑха кондицие ҫитерессипе пӗрлех ӗҫленӗ хушӑрах ҫак вӑхӑтра вӑрлӑхӑн элита тата супер элита сорчӗсене туянассипе те тимлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн Чӑваш Республикин правительстви тата ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министерстви ҫак ене питӗ тимлӗ пӑхма пуҫларӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене кам элита илсе кайакансене пысӑк субсидисем пама пуҫларӗҫ, пулӑшса пыма. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче пирӗн элита шайӗ нумайланса карӗ. Ку ӗнтӗ вӑл ҫак енех пуль теп ӗнтӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн тыр-пул тухӑҫӗсем те пысӑкланчӗҫ. Ҫак кӑҫалхи ҫул пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ҫак хатӗрленӗ вӑрлӑхсенчен пӗрремӗшпе иккӗмӗш репродукцисем нумай. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш репродукцисем пирӗн ҫук тесен те юрать. Ытти ҫулсенче маларах пирӗн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш репродукцисем нумайччӗ. Кӑҫал акма сирӗн пирӗн халь пӗрремӗшпе иккӗмӗш репродукциллӗ вӑрлӑхсем анчах тата элита, суперэлитӑсем пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсем вӗсем пирӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗ мӗнпе чирленине те пӗлеҫҫӗ. Пирӗн пӗрремӗшӗн те ҫак вӑрлӑх тӗрӗслесе тӑрасси, тепӗр йывӑр пирӗн ҫак фитосанитарный мониторинг, тепӗр ҫак ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче эпир сӑтӑрҫӑсем тата ӳсентӑрансен чирӗсем мӗнле аталанса пынине, мӗнле сарӑлса пынине пӑхса тӑратпӑр. Енчен те иртнӗ ҫул пирӗн йӗпе ҫул пулнӑ пулсассӑн, пирӗн уйрӑмах кӑвакӑш чирӗсем пӗлеҫҫӗ тетпӗр, ҫавсем аталанса каҫҫӗ, тымар чирӗсем. Енчен те пирӗн типӗ ҫул пулсассӑн, пирӗн бактери чирӗсем аталанаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ӗнтӗ пирӗн малтанласа пирӗн типӗ пулчӗ, ҫав вӑхӑтра бактери чирӗсем лайӑх аталанса карӗҫ, вӑйланса карӗҫ. Кӗркунне енне кайсассӑн кайран пирӗн вун астӑватӑр пулин те ҫумӑрсем пӑртак пуҫланчӗҫ. Ун чухне ҫак йӗпе пуҫланни пулнисем ӗнтӗ вӗсем ҫав тери вӑйлах ӗрчетсе хӑвараймарӗҫ кӑвакӑш чирӗсене, ҫапах та вӗсем пур. Енчен те ытти ҫулсенче пирӗн кӑвакӑш чирӗпе чирленисем 70% ҫитнӗ пулсассӑн, кӑҫалхи ҫул пирӗн сахалтарах, 45-50% таран кӑна. Кӑҫал уйрӑмах бактери чирӗсем. Ку ӗнтӗ, паллах, вӑл мӗн тума кирлӗ-ха? Вӑрлӑха вӗт-ха акиччен малтан варалас, имҫампа варалас пулать. Ҫавӑнпа та вараличчен малтан мӗнпе вараламаллине пӗлмелле. Ҫак япаласене ыйтса пӗлме ӗнтӗ, паллах, ял хуҫалӑх предприятисене каласа хӑварас килет ман. Вӑрлӑха фитоэкспертиза тетпӗр ӗнтӗ, тӗрӗслемелле, мӗнле чирсем унсем ҫинче сарӑлнӑ вӑйлӑрах. Вӗсем вӑрлӑх хӑйсем ҫинче, пӗрчисем ҫинче паллӑ. Ҫакна пирӗн патри специалистсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна тунӑ хыҫҫӑн вара мӗнле чирсем аталаннине пӑхаҫҫӗ те кирлӗ имҫам, мӗнле имҫампа ҫаксене вӑрлӑха вараламалли пирки каласа параҫҫӗ. Каларӑм те эсӗ, пирӗн хуҫалӑхсем ҫулран ҫул вӑрлӑхсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Ӑҫта туянаҫҫӗ вӗсем вӗсене? Вӑрлӑх туянма вӑрлӑх ӳстерекен хуҫалӑхсем пирӗн пур. Пирӗн республикӑра паянхи куна 12 вӑрлӑх ӳстерекен хуҫалӑх. Вӗсем пирӗн патра ҫак сертификат илнӗ. Ҫак хуҫалӑхсен вӗсен ҫителӗклӗ ял хуҫалӑх техники пур. Ҫавӑн пекех вӗсен ӗҫлеме пултаракан, ӗҫне пӗлсе ӗҫлекен специалистсем пур, агрономсем пур. Ҫавӑн пекех вӑрлӑха хатӗрлесе, тасатса, тирпейлесе хуракан машинӑсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак хуҫалӑхсем вӗсем ҫак элита, суперэлита вӑрлӑхсем ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен илме пулать. Пирӗн саккунсем яланах ылмашӑнса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал сирӗн енӗпе мӗнле-тӗр ҫӗнӗлӗхсем кӗнӗ-и? 2023 ҫулта пирӗн ҫак вӑрлӑх ҫинчен калакан ҫӗнӗ закон вӑя кӗчӗ сентябрь уйӑхӗнчен. Ҫак закон вӑл малтанхи пекех ӗнтӗ тӗрӗслемен тата кондицине ларман вӑрлӑха акма хушмасть. Ятарлӑ органсем явап тыттарма пултараҫҫӗ. Явап тыттарма пултараҫҫӗ, паллах. Ҫавӑн пекех ку закон хӑйӗн нумай енлӗхӗсем пур, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсен ҫак законпа паллашмалла. Паянхи кун эпӗ, паллах ӗнтӗ, ӑна пӗтӗмпе каласа параймастӑп ун пирки. Ҫавӑнпа та ман сӗнӳ ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем ҫак закона пӑхса тухмалла. Олег Николаевич, пирӗн юлашки ҫулсенче республикӑра вӑрӑ суханӗпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем те пур. Анчах та шел пулин те, юлашки вӑхӑтра, мӗнле каламалла, ҫак ӳссе ҫитсессӗн чир ерет тесе каланисем пӗрре мар пулчӗҫ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫак? Ҫывӑх вӑрлӑхӗ пирӗн эпир хамӑр ӳстерместпӗр республикӑра. Ҫавӑн пек вӗт. Пирӗн пӗтӗмпех вӑл илсе килнӗ вӑрлӑх. Паллах ӗнтӗ, хамӑр республикӑра хӑшӗ-пӗрисем ӳстеркелесе пӑхаҫҫӗ, анчах та вӑл пирӗн сортовой мар. Ӑна законпа ӑна акма юрамасть. А законпа акмалли пирӗн вӑрлӑх пӗтӗмпе илсе килет пӗр-пӗр. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, ӗлӗкрех ӗнтӗ темиҫе ҫул каялла, ӗлӗк тесен ӗлӗк мар-ха ӗнтӗ, 2 ҫул каялла, 4-5 ҫул каялла ҫак пирӗн СВО пуҫланиччен ҫак вӑрлӑха эпир ют ҫӗршывран илсе килнӗ. Пирӗн нумайӑшӗ Европӑран килетчӗ. Италинчен, Францинчен илсе килнӗ, Словакинчен, Польшӑран илсе килнӗ. Халь паянхи кун пире ҫак патшалӑхсем парасшӑн мар. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ нумайӑшӗ ҫак кӑнтӑр патшалӑхӗсенчен Узбекистан, Таджикистан унтан илсе килеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӗртак йӗр-япӑшрах темелле, ҫавӑн пеккисем пултараканнисем Европӑран та илсе килме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн калап-ха ӗнтӗ, ҫак вӑрлӑхсенче юлашки вӑхӑтра чир-чӗрсем нумай. Чир-чӗрсем сарӑлма пуҫларӗҫ. Сухан унӑн питӗ нумай чир. Эпир пурне те пӗлсе пӗтерместпӗр. Хӑшӗ-пӗрисене уйӑрма ҫук. Вӗсем пурте пӑхан та пӗр чирпе те танлаштарма пулать, тепринпе те танлаштарма пулать. Ҫавӑнпа та пӗлме йывӑр. Ҫак вӑрлӑхсене ман уйрӑмах палӑртса хӑварас килет. Ҫак ют ҫӗршывран илсе килнӗ вӑрлӑхсене малтан акиччен пирӗн специалистсене илсе килсе, илсе кайса отбор туса тӗрӗслесе пӑхмалла. Мӗнле чирсем сарӑлнине. Мӗншӗн эп кӑна каларӑм? Мӗншӗн тесен юлашки ҫулсенче пирӗн ман пата ҫак ыйтупа нумай ҫын уже килчӗҫ, калаҫҫӗ, вот теҫ ҫывӑх шӑтса тухрӗ, шӑтса тухсассӑн теҫ пысӑкланиччен хуралчӗ те типсе ларчӗ теҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн мӗн теппӗр ӗнтӗ, сухан ҫинче те малтан пирӗн вӑл тырӑсем ҫинче кӑна пулнӑ головня теппӗр, тенӗ пӗр бактери чирӗ. Халь вӑл сухан ҫинче те пур. Ҫак сухан ҫинче головня чирӗ питӗ сарӑлчӗ. Ҫавӑнпа та вӑрлӑхсене тӗрӗслемесӗр, ҫавӑн пекех тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вараламасӑр, им-ҫампа вараламасӑр акма юрамасть. Халӗ вара кӗске тӑхтав пирӗнпех пулӑр. Муркаш тӑрӑхӗнчи Кашмаш шкулӗ паллӑ ентешсемпе пуян. Кунти пӗлӳ ҫурчӗпе Александр Быков, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ, Борис Васильев, Совет Союзӗн Геройӗ, Николай Смирнов, Раҫҫей Геройӗ, Юрий Майоров Паттӑрлӑх орденӗн икӗ хут кавалерӗ ҫыхӑннӑ. Вӗсене халалласа вӗрентӳ учрежденийӗнче асӑну хӑмине вырнаҫтарасшӑн. Ырӑ пуҫарупа вӗрентекенсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне тухрӗҫ. Ентешсен ячӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллев ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесенех ҫуралнӑ. Кашмаш шкулне 2022-мӗш ҫулта хута янӑ. Киввине вара 1896-мӗшӗнче уҫнӑ. Пӗрремӗш геройӗ вӑл Борис Михайлович Васильев. Вӑл пирӗн шкулта 1931-мӗш, 33-мӗш ҫулсенче заведующий пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑн пек ҫамрӑк вӑхӑтрах вӑл пирӗн ҫавӑн пек зданине тума пултарнӑ. Иккӗмӗш паттӑр вӑл Александр Быков, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ. Хуракасси выҫҫӑлккинче ҫуралнӑскер Кашмаш шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Виҫҫӗмӗш ентеш Николай Смирнов, Раҫҫей Геройӗ. Вӑл Кашмаш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫуралса 7 ҫулччен пурӑннӑ ялта. Унӑн амӑшӗ те Кашмаш шкулӗнче вӗреннӗ, тӑванӗсем те пӗтӗмпех Кашмашра, пӗтӗмпех вӑл тымарӗпеле Кашмашпала ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна та хамӑр герой тетпӗр. Тӑваттӑмӗш мухтавлӑ ентеш Юрий Майоров. Вӑл Чечен Республикинчи хирӗҫ-тӑрура паттӑрлӑх орденне тивӗҫнӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ. Ыйтӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тимлӗхе илчӗ. Пуҫарӑва Раҫҫейри ҫарпа истори пӗрлешӗвӗпе пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртрӗ. На всех четырех, и на Быкова Александра Артемьевича, и на Васильева Бориса Михайловича, и на Смирнова Николая Валерьевича, и Майорова Юрия Петровича. Да, заявки эти подадим. Уверена, что поддержка будет, но даже если какие-то технические моменты возникнут, мы с вами это решим. Халӑх шаннӑ ҫынни патне тата виҫҫӗн килчӗҫ. Алла Салаева депутат кашнине итлерӗ, пулӑшма шантарчӗ. Кирпӗч ҫине кирпӗч хурас вырӑнне бетонран тунӑ хатӗр пӳлӗмсенчен ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Шупашкарта вӗсене туса кӑларакан завод ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунашкаллисем халиччен Чӑваш Енре пулман. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те паллашрӗҫ, канашлу ирттерчӗҫ. Заводра хатӗрлесе хунӑ пӳлӗмсенче малашне пин-пин телейлӗ ҫемье пурӑнӗ. Пӗрисен апатланмалли, теприсен вара ҫывӑрмалли вырӑнӗсем хатӗр кунта. Хальлӗхе ку меслете усӑ курса Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Унӑн чи лайӑх енӗсенчен пӗри – кӗске вӑхӑтра пурӑнмалли вырӑна туса пӗтересси. Заводра кунне 12 блок хатӗрлеҫҫӗ. Ку технологи ҫӗнӗ мар, ӑна Совет Союзӗнчех усӑ курнӑ. Ҫапах та Чӑваш Еншӗн ку ҫӗнӗлӗх. Ҫак япала вӑл пурнӑҫа ҫӗнетет. Вӗсем ҫак паянхи завод вӑл ыранхи пурнӑҫ валли хатӗрленӗ япала теме пулать. Мӗншӗн тесен строительство енӗпе ӗҫлекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатать ку. Ҫӑмӑллатать, хӑвӑртлатать тата лайӑхлатать. Паллах, ку ҫӗнӗ рынок. Кун пеккисем пирӗн, мӗнле каламалла, вот ҫӗнӗ Чӑваш Енте, ҫӗнӗ историнче пока пӗрремӗшӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурта 3-4 уйӑхра ҫӗклеме пулать. Хӑвӑртлӑх ӗҫ-пуҫ тӑкакӗсене сахаллатать. Эппин, пурӑнмалли вырӑнӑн пӗр тӑваткал метр хакӗ те йӳнӗрех пулмалла. Хваттер туянакансен черет кӗтмелле мар. Блоксене усӑ курса социаллӑ объектсене хӑпартма пулать-и тесе кӑсӑкланчӗҫ Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Завод ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, енчен те хушу пулсассӑн проект туса кирек епле ҫурт валли те блоксене хатӗрлеме пуласси ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Республикӑра крематори ҫӗклес ыйту халӗ те ҫивӗч-ха. Аса илтеретпӗр, ку енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫе Чӑваш Енри арбитраж судӗнче те тишкереҫҫӗ. Тавӑҫ тӑратаканпа явап тытаканӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Крематори тӗлӗшӗпе пуҫарнӑ ӗҫсем ҫур ҫул ытла пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ шухӑшпа сӑлтав тупӑннине пула суд ларӑвӗсене пӗрре мар куҫарнӑ. Виле ҫунтармалли ҫурт проекчӗн докуменчӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене хатӗрлеме наци эксперт палатин 11 специалисчӗ хутшӑннӑ. Хими лабораторийӗн тата гигиенӑпа экологи центрӗн ӗҫченӗсем те ку енӗпе тӗрӗслевсем ирттерсе хутсем йӗркеленӗ. Регион прокуратури йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртман. Апла пулсан та тавӑҫ тӑратакансене ку ҫителӗксӗр пек туйӑнать. Вӗсем сиенлӗ каяшсен калӑпӑшне, шӑв-шав нормативне шутлама, санитари тухтӑрне тата ытти специалиста кӗртме ыйтаҫҫӗ. Ҫӗнӗ экспертизӑсем туни ахаль вӑхӑта ирттерни ҫеҫ. Саккуна тивӗҫтерекен документсем пӗтӗмпех хатӗр пулнине крематори ҫӗклес текенсем ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Хушма тӗпчевсем объекта хута ямалли кунсене тӑсаҫҫӗ ҫеҫ. Вӗсем пур-пӗрех крематори ҫӗклени хӑрушсӑр пулнине ҫирӗплетӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ социаллӑ объект ҫинчен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те ҫыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте, сӑмахран, крематори ҫӗклес ыйтӑва куҫарма вырӑнта пурӑнакан 6000 ытла ҫын алӑ пусса ҫирӗплетнине пӗлтереҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе иккӗлентерекен самант та пур. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Явӑш ялӗнче 895 ҫын пурӑнни паллӑ. Тепӗр 5000 ҫын ӑҫтан тупӑнни хальлӗхе паллӑ мар. Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫул ҫинчи саккуна пӑхӑнмалла. Ҫакна кашниех ӑнланать. Ҫапах та йӗркене пӑсакансем сахал мар. Вӗсемпе кӗрешме ҫӗнӗ мелсем пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫулӗсене халӗ тимӗр утсем тимлеҫҫӗ. Машинри ятарлӑ хатӗр кайнӑ чухнех пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекенсене палӑртать. Ҫулсем ҫинче машин шучӗ ӳссе кӑна пырать. Йӗркене пӑсакансен хисепӗ те хӑпарать. Вӗсем хӑвӑртлӑха пӑхӑнмаҫҫӗ, ирӗк ҫук ҫӗрте чарӑнаҫҫӗ, хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗр шӑпах ҫаксене тупса палӑртать. Радар вырнаҫтарнӑ ултӑ машинӑна нумаях пулмасть туяннӑ. Тимӗр утсем ирхи 7-рен пуҫласа каҫхи 5-ччен республикӑри ҫулсем ҫинче. Хӑйсен маршрутне вӗсем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Машинӑсем федераллӑ ҫулсенче йӗркене пӑсманнине тӗрӗслеҫҫӗ. 75 км в час проехала, без нарушения. Комплекс распознает, в каком направлении двигается автомобиль, с какой скоростью двигается, место, дата, время. Машинӑсене улталама май ҫук. Хатӗр вырнаҫтарнӑ вырӑна пӗлсе водительсем хӑвӑртлӑха пӗчӗклетеҫҫӗ, кайран каллех хӑвалаҫҫӗ. Ку тимӗр утсенчен вара тараймӑн. Кӑрлач уйӑхӗнче кӑна 35 000 хут йӗркене пӑснӑ. Ҫакна тупса палӑртассинче радарлӑ машинӑсен тӳпи те пысӑк. Эппин, енчӗке ҫӳхетес килмесен ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнмаллах пулать. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 1515 хутчен пушар тухнӑ. Шел, ҫулӑм ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Вутра 98 ҫын суранланнӑ. Асӑрханусӑр пулнипе 600 ытла пушар алхаснӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснипе республикӑра пурӑнакансем 400 хут шар курнӑ. Юлашки вӑхӑтра кӑвак ҫулӑма пула та шар куратпӑр. Газ оборудованине тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе тата унпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснипе иртнӗ ҫул 10 ытла пушар шута илнӗ. Ҫакӑ ҫине тӑрса ӗҫлемеллине кӑтартать те. Республикӑра 520 пин абонент патне кӑвак ҫулӑм ҫитет. Уйрӑм ҫынсем 800 пин газ оборудованийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене тӗрӗс вырнаҫтарса усӑ курасси пирки халӑха час-час ӑнлантарса памалла. Ку инкекрен хӑтӑлма пулӑшать те. Ҫак енпе пӗрле ӗҫлесси пирки Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Зеленин та «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Александр Бусыгин килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫак пӗрремӗш хут. Ҫак икӗ тытӑм пӗлтӗр те килӗштерсе ӗҫленӗ. Халӑхпа тӗл пулса профилактика калаҫӑвӗсем йӗркеленӗ. 2023-мӗш ҫулта ҫеҫ 104 пин ҫуртпа хваттерте пулнӑ. Килӗшӳ туни ҫак ӗҫе тата та вӑйлӑлатмалла. Кун хыҫҫӑнах ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗпе паллаштаракансене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Журналистсен йышӗнче наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те пур. Дмитрий Ковалев тишкерӳҫӗн вырӑсла сюжечӗсене куракансем пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Алина Сусметова шеф-редактор пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫинчен эфира час-час тӗплӗ калаҫу кӑларать, эрне кӑларӑмра хӑнана чӗнет. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн журналистсемпе брифинг иртрӗ. Газ оборудованине тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе тата унпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснипе иртнӗ ҫул 11 пушар шута илнӗ. Газ хатӗрне пула Вӑрнар, Комсомольски тӑрӑхӗнче тата Шупашкар хулисенче икшер, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар тӑрӑхӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗрер хут ҫулӑм алхаснӑ. Кӑҫал пурӗ 124 пушар тухнӑ пулсан 10 ҫын виллине палӑртнӑ та. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн надзор ӗҫӗ-хӗлӗн ертӳҫин ҫумӗ Федор Фомин Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кушар Юнтапа ялӗнчи инкек ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Газ хатӗрӗ сирпӗннипе кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче кунта ҫулӑм алхаснӑ. Икӗ ҫын вилнӗ, ҫиччӗшӗ тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӑл шутра виҫӗ ача. Паян ку енпе тӗрӗслев пырать. Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗн тӗп ертӳҫин ҫумӗ Виталий Семенов хатӗрсене вырнаҫтарнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмаллине каларӗ. Газ шӑрши тухсан тӑватӑ йӗркене пӑхӑнмалли пирки тепӗр хут асӑрхаттарчӗ вӑл. Кӑвак ҫулӑм пыракан пӑрӑха хупмалла, чӳрече уҫмалла. Пӳлӗмрен тухса авари ушкӑнне 04 е 104 е 112 номерпе шӑнкӑравласа чӗнсе илмелле. Газ тухнӑ вырӑнта пирус туртмалла мар. Виталий Михайлович ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Вӗсем иртнӗ ҫул авӑнӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Малтан республикӑра газпа мӗнле усӑ курнипе тӗрӗслеве 38 организаци йӗркелеме пултарнӑ пулсан, халӗ газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн ҫеҫ ҫакна тума ирӗк пур. Ҫӗнӗ йӗркепе кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансен пурин те килӗшӳсене ҫӗнетмелле. Ҫакна вӑхӑтлӑ тумасан административлӑ майпа явап тыттарма та пултараҫҫӗ. Кашни киле ҫитеҫҫӗ, халӑхӑн ыйтӑвӗсем ҫине хуравлаҫҫӗ, кирлӗ информаципе тивӗҫтереҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа пушӑн 7-мӗшӗччен ятарлӑ ӗҫченсем ял-хулари халӑхпа ҫывӑхланӗҫ, ҫӗршыв Президенчӗн суйлав тапхӑрӗпе паллаштарӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫа ҫӗршывра пӗрремӗш хутчен йӗркеленӗ. Ятарлӑ ӗҫченсен тӗллевӗ – ҫул ҫитнӗ кашни ҫынна суйлав информацийӗпе паллаштарасси. Енчен те сирӗн пата шурӑ тумтир тӑхӑннӑ, кам пулнине кӑтартакан паллӑ тата сумка ҫакнӑ ҫын килчӗ пулсан алӑка уҫма хӑрамалла мар. Сӑмахран, ӗҫченсем Шупашкарта пурӑнакан виҫӗ ача амӑшӗ патне ҫитрӗҫ. Кӗҫӗн пепки пӗчӗккӗ пулнӑран хӗрарӑмӑн сасӑлава кайма май ҫук. Хастарсем вара ӑна ытти меллӗ майсемпе паллаштарчӗҫ. Второй вариант – попросить нас, чтобы мы пришли к вам лично домой с переносным ящиком. О, даже так есть? Да. Здорово. Прям дома. Ага. Отметить привлечение. Спасибо за информацию. Да, будем знать. Суйлав комиссийӗн пайташӗсем килес умӗн подъезд умӗнче пӗлтерӳ ҫакса хурӗҫ. Пӗтӗмӗшле республикӑра 3 000 ытла ҫын ҫак ӗҫе пурнӑҫлӗ. Енчен те иккӗленӳсем пулсассӑн сирӗн вӗсене паспорт кӑтартма ыйтма ирӗк пур. Ҫавӑн пекех хастарсен тӗллевӗ – ҫын мӗнле майпа сасӑлава хутшӑнассине ыйтса пӗлесси. Аса илтеретпӗр, кӑҫалхи ҫуркуннехи суйлавра ӑна виҫӗ мелпе тума пулать. Участока ҫитсе унта кайма май ҫук пулсан киле чӗнсе илсе тата электронлӑ мелпе. Ҫавӑн пек професси пур – Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси. Офицеры фильмри сӑмахсене пирӗнтен пурте пӗлет. Вӗсене тӗпе хурса е урӑх сӑлтавпа яшсемпе хӗрсем ҫак ҫула суйласа илеҫҫӗ. Чыс, хӑюлӑх, хастарлӑх, чӑтӑмлӑх, шанчӑклӑх, яваплӑх мӗнне пӗлекен кадетсем ытти ҫамрӑкшӑн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Карап ҫинче ку янрав вӑхӑта пӗлтернӗ, инкек юнашаррине систернӗ. Кочетов ячӗллӗ Чӑваш Енӗн кадет корпусӗнче вара вӑл экскурсие пуҫлать. Унпа паллашма сумлӑ ҫынсем килнӗ – Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Вӗсем вӗренӳ учрежденийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Хороший стрелок готовится 3 года. Тӗл пересси ҫар ҫыннин тӗп ӑсталӑхӗсенчен пӗри. Ӑна вӗрентме кунта пӗтӗм май пур. Кадетсем тӗрлӗ енлӗ аталанаҫҫӗ. Спортпа туслӑ пулма та пӗтӗмпех пур. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли зал, тӗрлӗ вӑйӑ вылямалли лаптӑк, кӗрешӳ мачӗсем. Пирӗн кадетсем Чӑваш Енре кашни конкурссене хатӗрленеҫҫӗ. Вот совсем недавно пирӗн пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илчӗҫ вӗсем конкурс знаменной группы. Также пирӗн кадетсем Приволжский федеральный округра спартакиадӑсенче хутшӑнаҫҫӗ. Эп ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ, тӗрлӗ ӑмӑртусемпе хастар хутшӑнатӑп. Ман атте полицире ӗҫлет, ҫавӑнпа эп ҫар ҫынни пуласшӑн, ҫавӑнпа Чӑваш Ен кадет корпусне килтӗм. Чӑваш Ен кадет корпусӗнче 333 ача ӑс пухать. Вӗренекенсенчен 70 проценчӗ хӳтӗлев министерствин аслӑ шкулӗсене вӗренме кӗрет. Вӗсем пурте Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес профессине суйласа илнӗ. Виҫ кун маларах ашшӗне ятарлӑ ҫар операцине тухса каясси пирки пӗлтерет. Атте урӑхла пулма та пултараймасть. Манӑн унта каймаллах. Анчах аннене ку хыпара ниепле те калаймастӑп, ҫакӑн пирки эс пӗлтер. Ку сӑмахсене калаканӗ Роман Шалаев. Шупашкарти 4-мӗш лицейре ҫак пӗлӳ ҫуртне Роман Евгеньевич ятне парассипе халӑх итлевӗ иртрӗ. Унта вӗрентекенсем, ачасем, ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнчӗҫ. Роман Шалаевшӑн Чӑваш Ен ют мар, ашшӗ ҫар ҫынни, ҫавӑнпа хуларан хулана куҫма тивнӗ. Роман Шупашкарта 12 ҫул пурӑннӑ. Кунтах 51-мӗш шкула ҫӳреме пуҫланӑ, халӗ вӑл 4-мӗш лицей шутланать. Ашшӗ ҫар ҫынни пулни ача пурнӑҫ ҫулне суйласа илнӗ чухне те витӗм кӳрет. Роман Шалаев Сиринчи хирӗҫтӑрӑва хутшӑнать, ятарлӑ ҫар операци пуҫлансан хӑй ирӗкӗпе унта тухса каять. Вӑрманҫӑ хушма ятпа ҫӳренӗскер пӗринче хӑйӗн ушкӑнӗпе тан мар ҫапӑҫӑва кӗрет. Тӑшман артиллерийӗнчен пеме пуҫласан вӑл аманать. Йывӑр суран пулнине пӗлсен хӑйӗн ушкӑнне каялла кайма хушать. Ҫак тапхӑрта тата 5 тӑшмана вӗлерме ӗлкӗрет. Хӑй те ӗмӗрлӗх куҫне хупать. Халь 4-мӗш лицее ун ятне парасшӑн. Ҫакна сӳтсе явма пухӑнчӗҫ те пӗлӳ ҫуртӗнче. Татьяна Федорова Роман Шалаевпа пӗрле 5-мӗш класран пуҫласа 9-мӗш класчен вӗреннӗ. Халь унӑн хӗрӗ ҫак шкула ҫӳрет. Тӗпренчӗкӗ пӗр класра вӗреннӗ Роман паттӑрлӑхӗ пирки пӗлтӗр тет те вӑл. Я и все мои одноклассники полностью поддерживаем. Кунти ачасем, вӗрентекенсем Роман пирки лайӑхпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Ҫуралнӑ кун чухне пӗтӗм класӗпех киле йыхравлама пултаратчӗ. 9-мӗш класс хыҫҫӑн ҫемйипе Мускав ҫывӑхӗнчи хулана куҫса кайнӑ, апла пулин те пӗрле вӗреннисемпе йӗркелекен тӗлпулӑва килме тӑрӑшатчӗ. Ун ҫинчен нумай калама пулать тата ыррине ҫеҫ. Ҫапла теҫҫӗ Романпа пӗрле шкулта вӑхӑта ирттернисем. Пуху вӗҫӗнче пурте пӗр саслӑн пулчӗҫ. Лицее Раҫҫей геройӗн ятне памалла. Спасибо большое. На этом наше общественное слушание подошли к концу. Эпир пирӗн лицея Шалаев Роман Евгеньевич ятне хисеплесе панӑшӑн питӗ хӗпӗртетпӗр. Пирӗншӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн Роман Евгеньевич ҫак лицейра вӗреннӗ. Вӑл пирӗн ачасемшӗн, паян ҫакӑнта вӗренекен пӗтӗм ачасемшӗн питӗ пысӑк тӗслӗх. Тӗслӗх мӗнле ҫӗршыва юратмаллине, мӗнле ҫӗршыва хисеплемеллине. Фронтпа тыл пӗр чӑмӑр пулсан кӑна эшкере аркатма пулать. Ку сӑмахсене республикӑра пурӑнакансем аван ӑнланаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операци пынӑ вӑхӑтра ентешсене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫакна асра тытса Чӑваш Енри халӑх фрончӗн черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗ. Пӗрле кар тӑрсан темӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Ҫакна ҫирӗплетсе ҫынсем кунран-кун ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче Чӑваш Енри халӑх фрончӗ пуҫтарса хатӗрленӗ япаласене Запорожье тӑрӑхне ӑсатрӗҫ. Чӑвашра вырнаҫнӑ пысӑк организацисем, Отделфинстрой, федераллӑ влаҫ органӗсем, судебный пристав, казначейство, налог службисем ҫак пулӑшӑва хатӗрлеме пулӑшрӗҫ. Тата медицина центрӗ «София». Эпир питӗ шанатпӑр ҫак пулӑшу чӑваш халӑхӗн пулӑшӑвӗ. Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартма пулӑшать. Гуманитари пулӑшӑвӗнче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑна: строительство материалӗсем, курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем, эмелсем, ӑшӑ тумтир, кӗреҫесем, бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑсем, дизель генераторӗ тата ытти те. Ку йышрах 60 радиостанци, вӗсем ҫыхӑнупа тивӗҫтерӗҫ. Тӑван ҫӗр паттӑрсене вӑй хушасса шанаҫҫӗ ырӑ чӗреллӗскерсем. Манӑн хӑлха ҫине упа таптанӑ теҫҫӗ хӑшӗсем. Ҫак сӑлтавпа хӑйсенче юрлас ӑсталӑх пуррине те пӗлмеҫҫӗ. Республикӑри яш-кӗрӗмӗн пултарулӑхне аталантарас ӗҫе вара вӗрентекенсем пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енри хастар ҫамрӑксене Раҫҫей халӑх артисчӗсем асӑрханӑ. Вӗсен йышӗнче Олег Газманов та. Вӑл пуҫарнӑ «Ҫӑлкуҫсем» проект ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ, халӗ Чӑваш Ене те ҫитрӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем илемлӗ кӗвӗпе, чӗрӗ сасӑпа кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем ҫине пӑхсан чунӗпе те юрлани сисӗнет. Ҫакӑ сумлӑ хӑнасен кӑмӑлӗсене ҫӗклерӗ, савӑнӑҫ туйӑмӗ парнелерӗ. Ҫӑлкуҫсем патриотла юрӑсен наци проекчӗ. Ӑна йӗркелеме культура пуҫарӑвӗсен Президент фончӗ пулӑшса пырать. Республикӑри пулас артистсен юрлас ӑсталӑхӗпе паллаштарма Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ачасене «Ҫӑлкуҫсем» проектӑн тӗп продюсерӗпе Елена Ульяновӑпа тӗл пулма май туса пачӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗсене Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчен тата Муркаш, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхсенчен ҫитнӗ 50 ача кӑтартрӗ. Ман шутпа, пирӗн питӗ талантливый ачасем, мӗншӗн тесен вӗсем вӗренме те, ӗҫлеме те, юрлама та, ташлама та пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн волонтер та пулаҫҫӗ, поиск клубӗнче те нумай хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 53-мӗш шкулта кадетсен 9-мӗш класӗнче вӗренекен Илья Павлов сцена ҫине тухсан залра ларакансем унпа пӗрле юрларӗҫ. Арҫын ача 900 ытла ҫамрӑка хыҫа хӑварса «Ҫӑлкуҫсем» конкурсӑн финалне тухнӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 5-мӗшӗнче вӑл Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлет. Унта ҫӗршывран пурӗ 26 хастар хутшӑнать. Хӑватлӑ та мӑнаҫлӑ. Тӗлпулура «Ҫӑлкуҫсем» проекта йӗркелесе яракан Олег Газманов юррине те шӑрантарчӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсем тӑрӑшнине кура кӑҫал Шупашкарӑн 555-мӗш ҫуралнӑ кунӗнче хулари тӗп сцена ҫинче ҫул ҫитмен ачасене те юрлаттарасшӑн, палӑртрӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫӑлкуҫсем пуҫарӑвӑн тӗп продюсерӗ Елена Ульянова ачасен пуласлӑхӗ ҫутӑ та пысӑк пулнине палӑртрӗ. Республикӑри яш-кӗрӗм пултарулӑхне аталантарма Чӑваш Енре арт-лаборатори уҫнине пӗлтерчӗ. Малашне унта ачасем юрлас ӑсталӑха туптӗҫ. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ҫулла ҫумӑртан кӳленчӗк пулать, хӗлле юр ҫусан купа. Утса ҫӳреме те йывӑр. Ялта пурӑнакансем кил умӗсене хӑйсем хыраҫҫӗ пулсан, хулари нумай хваттерлӗ ҫурт таврашне юртан тасатасси вара дворниксем ҫине ӳкет. Ҫапах вӗсем ӗҫ йывӑррине пӑхса тӑмасӑр ӑна юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 10-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 48-мӗш ҫуртра пурӑнакансем юр ҫунине сисмеҫҫӗ те, мӗншӗн тесен унта тасалӑха тытса тӑракан Вера Иванова хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫлать. Юр ҫунӑ вӑхӑтра питӗ ир тухас пулать ӗҫлемешкӗн. Юр нумай, ӗҫ нумай. Ҫамрӑксем ытлашши ӗҫлесшӗн мар дворник ӗҫӗсенче. Вот ҫавӑн пирки питӗ нумай участоксем ӗҫлетпӗр. Кунта пирӗн подъездра ҫумалла, тасатмалла, мусор кӑлармалла, урам тасатмалла. Веҫ пирӗн ӗҫ, пирӗн ӗҫ. Ҫурт таврашӗнчи илем пӗтӗмпех хӗрарӑмран килет. Ҫуллахи вӑхӑтра та ӗҫӗ сахал мар. Урам шӑлас пулать, кустарниксем касмалла, ҫулмалла, также чечекӗсем унта пӑхас пулать. В общем, ӗҫ нумай. Ҫын епле, юлташӗсем те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Вера Ивановӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти 10-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 48-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те хисеплеҫҫӗ. Ун ҫинчен ырӑ сӑмах ҫеҫ калаҫҫӗ. Пирӗн дворник Вера питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ хӗрарӑм. Ирех тухать, 3-ре, 2-ре каҫхине тухать. Тӗттӗм. Только лампочка анчах ҫутатать. Вот. Вӑл все равно ӗҫлет. И ӑна пулӑшма ывӑлӗ чупса тухать, юлташӗсем, соседкӑсем, вот, соседсем. Анчахрах вот пӗр 4-5 кун каялла ҫамрӑксем тухрӗҫ. Пӗтӗмпех арҫын ачасем. Вера Иванова ывӑлӗшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Ачине те ӗҫпе туслӑ пулма вӗрентет. Мӑшӑр пулӑшни те ӗҫе ҫӑмӑллатать тесе палӑртрӗ хӗрарӑм калаҫӑва вӗҫленӗ май. Икӗ ҫул иртсен ӑмӑртӑва ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ. Кунта куҫ лайӑх курни, тимлӗ пулни кирлӗ. Сӑмах квадрокоптер ҫинчен пырать. Вӗсем сывлӑшра епле вӗҫесси ҫынран килет. Ҫак енпе маттур ҫамрӑксем валли тӗп хуламӑрта иккӗмӗш хут тупӑшу йӗркелерӗҫ. Шупашкарти ачасен «Кванториум» технопаркӗнче иртенпе шӑна сӗрлет. Вӗсене сывлӑша хӑпартакансем республикӑри хастар яш-кӗрӗм. Тупӑшу ҫӑмӑллисенчен мар, ӑмӑртмалли ҫул ҫинче темиҫе тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ачасене икӗ тапхӑр кӗтрӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑхӑта пӑхса вӑйлисене суйларӗҫ, малалла вара олимпиадӑри йӗрке тӑрӑх. Финиша чи хӑвӑрт вӗҫсе ҫитекенсем малтан мала куҫса пычӗҫ. Старта тӑриччен дронсене ачасем пысӑк техникӑна пӑхнӑ евӗрех тӗрӗслерӗҫ. Вӗсене ку питӗ кӑсӑклантарать. Эп дронпа кӑҫал тытӑнтӑм заниматься тума. Ман шутпа дрон вӑл питӗ интереслӗ япала. Санӑн унта куҫпа пӑхма пӗлес пулать, желани кирлӗ. Манӑн аттепе анне ҫак япалана поддерживать тӑваҫҫӗ. Эп мӗн тӑватӑп, вӗсем манпа мухтанаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва республикӑри тӑрӑхсенчен пурӗ 37 ача хутшӑнчӗ. Малашне ытти регионти хастарсене чӗнесшӗн. Пулас инженерсем коптерсене хӑйсем те ӑсталаҫҫӗ. Кунта ачасене «Кванториум» технопарк ҫитӗнӳ лапамӗ пулни пулӑшать. Шӑпах унта ҫамрӑксем пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ, тупӑшӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар тӗрлӗ халӑхпа культурӑн пӗрлӗхӗ. Ҫакна химиксен хулинче пурӑнакансемпе унта хӑнана килекенсем кашни ҫул йӗркелекен фестивальре те ҫирӗплетеҫҫӗ. Нацисен уявӗ юрӑ-ташӑпа, йӑла-йӗркепе тата апат-ҫимӗҫпе пуян пулчӗ. Наци культурисен уявӗ фойеренех пуҫланать. Кунта тутлӑ апат шӑрши ҫеҫ мар, туслӑх туйӑмӗ те палӑрать. Чӑваш, вырӑс, тутар, ҫармӑс, мӑкшӑ, ирҫе, азербайджан тата ытти халӑх ҫыннисем хӑйсен юрри-ташшипе, апат-ҫимӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Курма килекенсене мӑкшӑ ҫыннисем каймак, пишля, пачатпа тӗлӗнтереҫҫӗ пулсан, чӑвашсем вара авалтан пыракан апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Эпир ҫак фестивальте пӗрремӗш хут ҫеҫ хутшӑнмастпӑр, иккӗмӗш хут хутшӑнатпӑр. Паян эпир хӑнасене, хисеплӗ хӑнасене чӑваш шӳрпипе савӑнтарасшӑн, хӑналасшӑн, хуран куклипе. Халӑх культурисем пӗр-пӗрне пуянлатаҫҫӗ. 120 ытла тӗрлӗ наци ҫынни Чӑваш Енре килӗштерсе пурӑнать, ӗҫлет, аталанать. Ҫакӑ уявра та палӑрчӗ. Ҫакӑн пек праздник иртнӗ ҫулсенче те пулнӑ. Иртнӗ ҫулсенчине астӑватӑп эп, кун пек ҫав тери сарлака, ҫав тери нумай халӑхлӑ пулман пуль тесе шутлатӑп. Ҫак вырӑнтах ялан апат-ҫимӗҫ лартаҫҫӗ, кӑмӑл ҫӗкленет. Мана кунта килни сывлӑха, наверное, тӗреклетет пуль тесе шутлатӑп. Фестиваль программи анлӑ. Культурӑсен уявӗнче халӑх йӑли-йӗркисене сыхласа ӑруран ӑрӑва куҫарса пыракан ҫемьесене те хисеп туса чысларӗҫ. Ҫавӑн пек праҫник туни сире лайӑх халӑхшӑн. Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсене пӗрлешме пулӑшать. Кам мӗнле апат-ҫимӗҫ хатӗрлет, ҫавна пӗлме интересно. Лайӑх ҫавӑн пек праҫник тумалла пӗрмаях. Нацисемпе диаспорӑсен туслӑхне ачасемпе ҫамрӑксем те курчӗҫ. Эппин, халӑхсен йӑли-йӗркисемпе уявӗсем Чӑваш Енре тата Раҫҫейре малалла та аталанӗҫ. Канмалли кунсене эсир те усӑллӑ ирттерӗр. Сывлӑхшӑн та, чуншӑн та. Пирӗн пирки те манса ан кайӑр. Наци телевиденийӗ вырсарникун каҫхине 7 сехетре эфира ҫӗнӗ тӗлпулу, ҫӗнӗ юрӑсем концерта кӑларать. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр та ҫитес тӗлпулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Чипер юлӑр.